Imana ntizabaza umuntu ico yimariye, kuko Imana yishize mu bantu ngo numarira abantu ikintu uzoba ukimariye. Imana ntiyishize mu muntu ngo nugira ico wimariye ngo uzoba ukimariye Imana. Amateka ya Koloneli Ndabagaza amaze imyaka isaga 30 ari mu mirimo y'abantu, imirimo itari yiwe, ari mu mirimo y'abantu. Koloneli Ndabagaza ari umwana wahura inyana ba nyirakuru na ba nyina wabo babyara se n'ababyara nyina bamubwiye ko ari abapfakazi kuko basekuru baguye inganje, Nyabarongo, Bitebetebe na Rusagura ndetse na se wabo Budederi. Habe na subyara Koloneli Ndabagaza yamaze iminsi 5 mu mirambo, bazi kuko yatabarutse kuko bari bamutemanye na basacika kwicumu bwa nyuma. Bahurutse ku ndondo bagifite indiriro ku maso, bongera kubatera induru banyaga imfizi, badata bakura ari imfubyi zanyazwe imfizi. Ndabagaza avuka ari agahinja kavukiye muri ako gahinda. 9 yibaza ico gukora, 96 ahaguruka imbara, imbabazi z'Imana zimuje imbere, imbaga nyamwinshi iramuyoboka, Nyungwe bayinyuraho mu gihe c'inyoni, bajabukira Rusizi ku musumara, atangira inzira y'umusaraba asagije mu imyaka 30. Amanuka Isebera Igisangani baramukenera, azamukana ikindi agwana nikije, ahuruka Ikananga n'Ikami n'Ikananda batangira guhunga. Ikimana izabaza umuntu nico yamariye abantu mu gihe bakeneye umuntu. Nico gihe yanyuze Rurimba ngo azamuka Rurenge, atabaye abo mu Rurambo, mu Rukerera anyura mu Rubarati ngo arare mu Rubuga, mu Rubibi bategwa kabiri, abatabara amanuka ku Kabara. Isaka itarabika mu Rusuku haka inkongi, niwo munsi bagwana intambara y'inkundura, isi n'isukari byari bitaramwambura Nyarugabo, uwo munsi bakabiriza urugo mu Rugondo, ishoka mu Rugomero nta nkomyi, mu Rugabano baragira mu Rugesi. Mu Rufunda bari bamaze kugwa ifuho, abatabara gwana intambara y'Urufunzo, bamanuka n'ishamba ry'ishanje, ishanga nabo bamwemera kwishaba, guhisha iwiwe byitwa kirazira. Mu ntambara imaze imyaka 8 azamuka muri Nora, asangayo nanga ngo bakabiriza inabi, bayibaza impamvu yitazibyari neza. Amahanga basukaho intambara y'amahindu n'ingabo ibihumbi ngo bagwanire mu cumba c'amahimba. Umunsi nguje kugeza mu Mahihi, amahanga amahigwa arabahikana. Ingabo zigenga kuri Goma zivuza ingunga, habe n'ingona muri Rusizi zirasinzira. Abazungu bacuruza idolari batangira iderengetanya ngo agahenge kidoha. Icama kitaramwe icayi kimuha ivire ry'Ibukavu, ngo noneho na wa mwerefanta mwiveri yibuka kuko kwivuko bataremererwa kuja kwivoma, atangira inzira yivunza ngo Ibuvira nabo bakeneye ivuriro. Aho roba ishamba ry'ishanji, inyoni n'inzoka zabuzemwo inzira, abanyamakuru baheruka ageze i Makenda. Avugana na marayika Mikayeli amubwira kuko avuye mu ijuru aho makanikari, ngo yamubwiye ngo ntagahemukira ubwoko, dore ko yanavutse ntabwo bamubwira n'ijambo ry'ubwiru, ngo nubwo bahababona ububwire, ubwiza bw'inyuma bw'imurenge buzoburuta. Mu biti by'amasubyo avuganira hafi y'uruzi rw'Isararo no mu ishamba ry'inzoka y'Isata. Mu Rukerera arasenga, yumva kuko asubizwa, ndetse na Sefu iramubwira ngo azasaza ikimwumvira. Ijwi rimubwira rivuye mu ijuru ngo Sikoviya w'ugwa Gasabo n'umwe mu banyamakuru bazataha isezerano. Mu ishamba ry'umukumo yinjiranyemo umukunga, ngo abaze inkunguzi icatumye inyaga inkungu. Mu ijoro ry'inkotsa yegura inkoni, abaze inkongo icatumye itwika inkongoro. Abwira abasirikare ngo igitondo ntikibatange mu gitoga, abandi banyure mu gituza bahuruke mu gitumba. Babaze icatumye kinyaga na cigitaramo c'imurenge, ngo bazoba bahabarangiza irango ry'Imuregwa ngombe, bambuke Rombwe bagana inganji, ingoma y'insobeke izoba yongeye kugaruka. Intimba niyo yatumye yongera kunyura ishamba ry'Itombwe, ngo arebe kuko ari habanza kugarura ituze. Itorero ry'inzozi yiwe rimugurira itorosha riyazatunga kuri Tanganyika, mwifuhe ryinshi ngo yongere bamanuke Gafinda, kuko n'ifi zikeneye gutabagwa, kuko ishavu ryo gushingurwa kuwo baruhanye ryongeye kubashomboroza. Niwe mugabo winjiye ishamba ry'inzitane, ndetse n'inzoka zabuzemwo inzira. Mukanguke mu nzozi abagabo bararutana,
umuhoto w'ikirenge ciwe ikirere n'ikirembwe barawumvishe batangira kwegera ikirago. Nanje umwanya n'umwanya nabazaga umwami Imana imba atarahuruka Kamina, ariko barambwira ngo Kamasa nawe yuriye akamamba ngo bahurire mu Kamanga ngo bahe Gasopi inyamaswa ya Kamondo. Muri abagabo mwebwe mugaruye izi narigeze kuziko, nanje ndi mu nzira